खुरुमजरी मैम ngasi ai mubang torokadoribani chicken part thongba masala ke kai champut ke kai su yaure iromba mungsu yaure tasengna ai je mubang to gidi khandabane ba ado koi mugi yen part thongambagi mubang to bani ai gi partner ai gi imanabi do ma gai bani je yen thongga mubang to je na haina bani do ma he nungalaga de aingonda saudro bani ithanda mubang to thongmena ado ma ka bu matung da charake ngasi gidi tom da charage hawre yengage मैम hau to male kaleza yen ki thamoi ne thamoi khara kanna ba chaga ai ki thamoi jam pe le ba hawa thamoi ja hawa sujin ro made yong sabru thakpa hau preng ke na hawa amuka tu thamoi ne suba hawa
Marin. Masane. Fajana hawgre ngasi injangse. Wa ngangningay bu leitre. Saringayda. Kalelade yam chabda hainade. Mag manamdo. Ngasayde samputse mahau tangdabane baita.
ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯔꯨ ꯀꯗ꯭ꯔꯛ ꯀꯗ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯆꯝꯐꯨꯠꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅꯦ ꯊꯨꯝꯃꯒ ꯑꯃ ꯆꯔꯥ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯆꯤꯛꯀꯟ ꯄꯥꯔꯠ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡꯉ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯃꯨꯛꯕꯥꯡ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯕꯤꯠꯇ ꯅꯝꯃꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯌꯔ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ